23-kishi rayonnıń eń jaqsı jaǵdaydaǵı kvartiraların usınıs etiwde dawam etemiz. Úsh xanalı kvartira, ájayıp kvartira, lokaciyası da ájayıp, Progress mekteptiń tap qası, Kalinin, Allayar Dosnazarov kóshelerine jaqın boladı. Akva-aynaları qoyılǵan, payızlı, pákize kvartira. Pákizeligine 5 kettim, kórseń basqasha taza, jaqsı jaǵdaydaǵı kvartira. 1-diń 38-i degen dom boladı. Ayırım zatları qalatuǵın usınday kvartira 360 million qaytamız, kelisemiz degen bahaǵa satılıw aldında turıptı. Jaqsılap sawdalasamız, erinbey sawdalasamız, til baylıqtı maksimal tárizde qollaǵan halda sawdalasamız, ázizler. 91 kodı menen 388 27 21 nomerine baylanısıw arqalı usı bir dım jaqsı kvartiranı ózińizdiki qılıp alıw jolların kórip shıǵasız. Usınday ájayıp balkonı boladı. Zor, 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 layk, bizden uzaqlaspań. Jaqsı-jaqsı úsh xanalı kvartiralar salıwda dawam etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.